সরকারি দপ্তরগুলো যারা অংশগ্রহণ করে, তাদের এই অর্থের আনুকূল্যেই কিন্তু এই মেলাটা পরিচালিত হয়। যার জন্য কিছু অসুবিধার মধ্যেও আমাদের যার কারণে সেখানে বিনোদনের মধ্যেও নতুন মানে জায়গাগুলো তুলে থাকুক, পুরোনো জায়গাগুলো আজকে আমরা Puilano belai kheno hambai tini chini media takhuk chwngno. Chwng saimano chini rajyo kaisa oitijjobahi kaisa Kharchi puja protek bosor nongo. Abo July masni 22 tarikh o wngnai. Abo 7 din bepi o Kharchi puja mela wngwi tongo. Abo jehetu oitijjobahi, a kok bai chwng saimano. Abo bwswk prachin, chini hani onek prachin o puja wngya khe bo mela. So abono no bahai khe taklai 2026 July maso jeta wngna thang tongmani 22 tarikh, abono bahai khe mane full fledged o bahai khe successful one khlai tisai man, abono rwksaui tini joto line department rok bai oro chwng meeting khlai lainani achuklaio. Chini bisingo tini tongo manijak kuknai chini borom gwnang chini MLA, Khoyarpurni MLA Sir Ratan Chakraborty mohodoy bo tongo. Hwnkhe bo bai baksano o jaga kwbangma joto line department ni borok tongbaio. Hwnkhe o mela no bahai khe chwng successful khlai tisanai, jonogon mane somosto ongsher manush jate aro jogdan khlaiwi mela ni prangon teibo kaham wngwi bachathu, rajyoni somosto ongsher manush aro participate khlai manthung, abono tini discussion o phainai. Hwnkhe so ang advance chini Kharchi puja kaham wngthung hwnwi ang diyai, hambai.